Also Blackie, auf geht's, packen mer's, auf nach Hateno. Bin einmal gespannt, was da so los ist. Da sollen sie außerdem ein Institut haben. Vielleicht können die uns ja aushelfen mit irgendwas. Hey, was war denn das? Ah, a Rutner. Na, ich lass flackern. Also Nanna, servus. Bis zum nächsten Mal. Ja, pfiat di, Nanna. Bin einmal gespannt, was da so los ist in Hateno, hä? Vielleicht haben sie auch gute Spurkarotten. Na ja, wer weiß. Schauen wir halt einmal. Ha, kalt. Lass uns ein bissel galoppieren. Ja, ist schon alles klar, du alter Galopper, du. Ja, was soll denn das schon wieder heißen, ha, Link? Nix. Weißt, was mich noch interessieren tät? Ja, was denn, Link? Was wir zwei auf der Reise so erleben werden. Ha, da vorne ist ja schon mal wieder ein Neuer. Wer ist jetzt das? Ah, der Bugri. Ja, nicht so ganz wie du, weil ich bin kein Luis-Trenker-Verschnitt, aber ja, so halbwegs. Aber kraxeln kann ich trotzdem. Ja, ja, ist schon gut, wenn du das magst, ich nicht unbedingt. Ich mach's halt, weil ich muss. Sag mir halt mal deine Waren. Ja, mei, Fit-Karotten, aber schon ganz schön teuer für eine. Die krieg ich woanders umsonst. Na, kaufst du? Dann sag mir mal deine Preise. Na ja. Gut zahlen tust jetzt auch nicht grad, oder? Ah, ich glaub, das können wir uns schenken, oder? Vielleicht beim nächsten Mal. Weil so viel hab ich jetzt auch nicht, dass ich's herschenken kann. Für deine windigen Preise da, was du zahlen möchtest. Na ja, die kann man mal weiterschnalzen, oder? Ja. Die brauch ich eigentlich jetzt nicht. Ja, ja, passt schon. Schauen wir mal, vielleicht hab ich doch noch was weiter. Holz hätt ma noch. Irgendwie so nicht wirklich was, was ich eigentlich verkaufen möchte jetzt. Na, pfiat di. Bis nachher. Habe die Ehre. Brr, frisch. Hey, was ist denn das? Ah, das war ja genau. Also, weiter. Brav, Blackie. Ja, ja, ganz brav. Du, Blackie, soll mal schauen, dass wir so einen Vogel mit dem Schwert erwischen. Ha, das schaffst du eh nie. Ah, scheiße, recht hast gehabt. Was war jetzt das, Linky? Ach, keine Ahnung, ich hab gemeint, ich hätt was gesehen, aber anscheinend hab ich mich getäuscht. Geh weiter, schau mal weiter. Geh, das magst, das Tätscheln. Ja, klar mag ich das. Wer mag denn das nicht, getätschelt zu werden? So, so macht man das, Link. Jetzt hast du Geflügel. Ja, merci, Blackie. Wird einmal Zeit, dass Regen aufhören tät, hä? Ja, schon. Aber was soll's, Wetter kann man nicht ändern. Ah, die blöde Brücken schon wieder. Na ja, aber schön langsam kenn ich's ja. Wollen wir springen, hä? Ah, schön gesprungen, Blackie. Merci und Dankeschön. So, wo geht's jetzt lang? Ja, links müssen wir. Das haben wir doch schon vorher mal gesehen. Ja, dann schauen wir mal weiter, was da so Sache ist, oder, Linky? Ja, schauen wir mal, Blackie. Außerdem bin ich der Link und nicht der Linky. Ja, aber du nennst mich ja Blackie, oder? Ja, recht hast schon ein bissel. Na ja, was soll's. Da hinten leuchtet irgendwas orange. Da müssen wir auch mal nachher hinschauen. Ja, aber erst nach Hateno. Ich mag was futtern. Vielleicht haben sie da auch so gute Spurtkarotten, wie du vorher schon gemeint hast. Blackie, sollen wir mal da bei den Guardians nachschauen, ob man da nicht was finden kann? Na, na, mir pressiert's, ich hab einen Hunger. Ja, gut, wie du meinst, dann gehen wir weiter nach Hateno, oder? Du, Blackie? Ja, was is en, Link? Da drüben rechts, des sollt ma mal nachher aa mal auschecken, oder? Ja, aber erscht nach Hateno, weil ich hab en Hunger. Hast des aa gheert, Blackie? Da hinten jammert do jemand. Ah, des muss a die sei, oder? Schaue ma mal. Bei derer trau ich net. Bombenzurechtlegen. Hintere werfe. Net, dass nachher so a Tschickerdepp is. So, und jetzt? Ja, Weiberl, was is en los? Hä? Magst du drin? Ja, was is en los? Ja, was möchtst en? Du bist ja aber aa nimmer ganz sauber, oder? Ja, und was noch? Ah, so a Tschickerdeppin. Du, ich kann halt zaubern, soll ich's dir zeigen? Kabum! Erledigt, ja, halbwegs. Und nochmal, aber halt einmal, vorher wechsel ich noch auf a bessere Waffen. Chanchini, Kurzschwert, ja, des hört sich gut an. Ha, gleich gelaufen, Schulterball neigelaufen, ha? Ah, zu langsam gewesen. Aber du kannst aa net zielen. Ja. Bananen. Oh, was is en des? A Kopfsammler, ja, den kenne ma schon brauchen. Schmeiß ma die alte Keule weg. Ich mein jetzt en Knüppel, net Keule. Net, dass sich noch jemand irgendwie blöd angeredt fühlt. Also Blackie, auf geht's, weiter, oder? Schaue ma mal, was noch so kommt. Ja, Link, da wird eh viel kommen. Hoffen ma's mal, oder? Naja, gut, an Vogel kann ich dann nochmal erlegen. Ja, merci, Blackie. So a Geflügelhaxel, des kann ma immer brauchen. Ja. Wart mal, was is en des? Ha? Mit dem schmatzt ma gleich mal. Ja, Link. Schmatz nur. Ich hab ja bloß en Hunger und möcht nach Hateno. Ja, ja, is schon alles klar. Link, geh weiter, mir pressiert's, ich bin hungrig. Ja, net hungriger als ich. Also, Ziegenbutter, ja, kann ma schon brauchen. Ja, okay. Machen ma's mal. Passt schon. Milch hätt ich aa noch gern. Ja, passt, passt. Alles in Ordnung. Aber Oa, na, die find ich ja kostenlos. Also, pfiat di, bis zum nächsten Mal. Blackie, weißt du, was mir grad auffällt? Ja, was en, Linky? Du bist ein Liebespferd. Ha, was soll denn das schon wieder heißen, ha? Ja, ich mein, auf deinem Schweif ist da immer irgendwie so ein Herzl zum Sehen. Oh, da ist ein Geflügel. Merci, Blackie. Ah, zweimal sogar. Ja, bärig. Ja, was soll jetzt das mit dem Liebespferdl heißen, ha? Nur weil die Reflexion meines Schwanzes so nach dem Herzl ausschaut, heißt das ja noch nicht, dass ich ein Liebespferd bin, oder was? Möchtst mir jetzt da so, weiß ich nicht, in die Hippie-Zähne drucken, oder wie? Nein, so war's nicht gemeint. Ich hab gemeint bloß, dass du ein ganz nettes Pferdl bist. Hey, was ist denn das? Ah. Erscht mal das Fleisch einsammeln. Ja, das kannst du ja nicht wissen, welche Route ich einschlag, oder? Ja, aber das war vielleicht schon mal interessant. Also nachher, habe die Ehre. Pfiat di. Bis zum nächsten Mal. So. Schön gesprungen. Ah, zefix. Scheiß Tasten. Verkehrte Tasten wieder mal gedruckt. Ja, Linky, du Depp, du. Nächstes Mal kick ich di, bis dass du tot bist. Ja, passt schon, Blackie. Hier hast du mal 5 Pfenn. Jetzt sind wir wieder gut, oder? Na ja, ausnahmsweise. Ich mein, so 5 Äpfel, na ja, das passt schon so halbwegs. Aber tu das nie wieder, weil nächstes Mal kick ich di. Ja, ja, passt schon. Und dann hättst du auch recht. So, also, auf geht's, weiter. Ah, schön gesprungen, Blackie. Ja, das weiß ich schon. Das kann ich jetzt mittlerweile schon ganz gut. Blackie, wo magst denn du hin? Ja, ich wollt dann Luis Trenker nachspielen, aber ja, nein, mag ich dann doch nicht so. Hab mich anders entschieden. Bleiben mer auf'm Pfad, oder? Ja, gscheiter wär's, oder, Blackie? Ja, wie du meinst. Na wart, du kriegst noch ein Fett ab für die vorherige Bomben. Merci, Blackie. Ja, ja, passt scho. Wenn der wisst, den lass ich so im Stich nächstes Mal. Was is denn da los? Is da was? Ja, da klick ich schon mal im Wald nei. Vielleicht. Schaut schon ein bissel komisch aus, oder? Na, net wirklich. Gehn mer wieder auf'n Pfad zurück. Ha, da san mer ja scho. Ich hoff, die haben Sportkarotten. Oder Äpfel. Ja, mir san auf der Durchreise. Ah ja, ja, Kleiderfärben. Ja, welches Gemüse habt ihr denn da so? Ja, was aber? Auf was muss ich denn aufpassen? Aha. Und wer is die alte Oma? Ah. Alte Geschichten. Geben mer ein wenig an, Blackie, oder? Ja, angeben is allerweil gut. Schauen mer mal, zeigen mer ihm, was mer kennen. Aber schön langsam reicht's, Linky. Hallo, Linky. Ja, schon gut, Blackie. Ja, wer is denn das? Typ Zahnradl, ja. Na, hab ich noch net. Ja, frag ich mich schon. Aha. Ah, gut, die zahlen gute Preise, ja, gut zum Wissen. Ja, und? Ja, momentan net so wirklich, aber schauen mer mal, was du verlangst. Ah, die find ich günstiger. Also nachher, pfiat di. Bis zum nächsten Mal. Hey, mir haben schon geredet miteinander, Belis. Jetzt geh weiter. Ah, den ganzen Schmarrn nochmal. Habe die Ehre, pfiat di, schleich di. Wo is der Bursch da zum Verzapfen? Ne? Erwischt hab ich noch. Oh, scheiß Kondition, hey, ich muss da echt mehr tun. Ah, jetzt möchtest ins Bett in seine Träume und sonst hättest du mir jetzt nix zum Verzapfen, oder? Ah, du Arschloch, du. Also, ja, passt schon. Bis morgen, schlaf gut und träum was Süßes. Ja, ich find, die kann mer jetzt einmal schon mitnehmen, oder? Was nehmen mer da her? Die scheiß alte Waffen, die braucht eh kein Schwanz mehr, wenn die bricht. Weil der Blackie mag nachher schon Äpfel haben. Wenn se da schon keine Karotten net haben. Ah, Äpfel. Also Blackie, schauen mer weiter. Ja, ja, wenn's sein muss. Ah, wart mal, ich hab was vergessen. Brennholz. Das kann mer noch brauchen. Ja, du und dei Brennholz. Für was braucht man das, hä? Zündst eh nie ein Lagerfeuer an. Ja, ab und zu schon dann. Was is denn da hinten, hä? Lustiges Dörfl is das schon, oder, Blackie? Na ja, schauen mer mal. Der Bursch is noch net im Bett, hä? Ja, reden mer halt mal mit ihm. Aha, Spion Nummer 2. Okay, pfiat di, gute Nacht. Da is auch nix. Kann mer da was an der Gemeindetafel lesen, hä? Schauen mer nach, oder? Vielleicht steht ja was Interessantes. Hey, Link, du bist so blöd. Du wolltest ja lesen, net kraxeln. Ja, das hab ich jetzt verwechselt. Entschuldige. Okay, Hateno Beach, Monster, ja, und was noch? Also nix Interessantes. Ja, des wissen ma schon. Also schauen ma weiter, Blackie, oder? Ja, alles gut. Musst ja net gleich grantig werden. Ah, ja. Die Hütten da hinten schauen ja lustig aus. Schauen ma mal weiter, oder? Hey, was is denn des da? Na, was so Schleichendes, des sollt ma mal auschecken, oder? Kannt a Schrein sei. Ja, Tatsache. Der Nyamagana-Schrein. Ah, den probieren ma gleich aus. Also, Link, dann viel Glück. Bis nachher. Servus. Merci, Blackie, und ja, ich glaub, ich werd's net brauchen. Also dann bin ich mal gespannt, was da so Sache is da unten. Apparatur, ja. Gut. Ah, na, net der Scheiß, oder? Brauch ich jetzt den Bewegungssensor wieder? Hey, Nintendo, könnt ma des vielleicht net anderst machen? Naja, bis jetzt schaut's gar net mal so schlecht aus. Auffi, obbi, ja, bissel Gefühl kriegen. Langsam, langsam, ganz langsam. Jetzt, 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 geh weiter, geh weiter. Ah, scheiße. Ah, aber des kriegen ma noch. Ah, so ein Mist, aber Grütze. Fußball spielen? Na, funktioniert auch net. Also nochmal, probieren ma's nochmal ganz langsam. Dum, dum, dum. So a nervige Sach da. Aber was soll's. Ja, ja, ja. Kugel, geh weiter, geh weiter. Nein, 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 nein. Net obbifallen, net obbifallen. Geh weiter, nur a bissel mehr. Nur a bissel mehr runterwärts. Gut, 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 gut. Halt, halt, halt. Oh. So, jetzt mal ganz, ganz vorsichtig. Um die Ecken um. Ha, geschafft. Puh. Das schwierigste Teil is schon hinter uns, glaub ich. Bloß noch obbilaufen lassen und dann umspringen lassen. Ha! Das haben wir ja gleich. Und hopp! Du verarscht mich. Dann cheaten ma halt einmal. Siehst, passt schon. Erledigt. Wenn du mich verarschen willst, verarsch ich dich zurück. So, aber da is noch a Kisten. Wie kriegen ma die jetzt? Die Nasen da vielleicht umdrehen, hä? Ja, kann halbwegs passen. Vielleicht ein wenig tiefer, oder? Na, ich glaub, das passt so. Lassen ma's mal so. I am flying. Ja, wenn man sich net geständert. Aber geschafft haben ma's trotzdem. Was is denn jetzt nachher in der Kisten drin, hä? Ishini-Bogen. Ja, gar net schiach. So, aber was schmeiß ich denn jetzt weg? Wer gewiss einen klumperten Bogen haben, oder? Welchen nehmen ma jetzt halt? Der blinkt net, der blinkt net. Ja, dieser Pfeil sowieso. Ah, den schmeißen ma weg, der blinkt net. So, jetzt holen ma uns mal unsere Belohnung, oder? Noch einmal kurz fliegen. Und I am flying. Haha, macht Spaß. Ah, die Latscherei. Ah, geh weiter, Link. So, alter Priester, gib mir schon mal dei Zeig. Ja, ja, is schon recht. Ja, ja. Gut. Wissen ma schon. Ja, geh weiter. Net so lang schmatzen. Zeit is Geld, Zeit is Zelda retten, mein ich natürlich, net Geld. Also ja, pfiat di nachher, servus, habedere, bis zum nächsten Mal. Outtakes. Kreuz, Kruzifix, scheiß Kugel. Probieren wir's einmal auf der einfachen Seite. Na, oder? Kruzifix, Luja. Jetzt geh schon um mich da. Und hopp. Ah, wieder. Ah. Jetzt. Wieder an der Kante. Ey, Lange, lern's halt einmal. Kreuz, Kruzifix, Luja. So, ganz ruhig, ganz ruhig. Und jetzt Schwung holen und... Hab mich jetzt schon verarscht, oder? Mit Schwung? Umdrehen? Wo is denn die jetzt hin? Hätt eigentlich drüben landen sollen. Ah, dann probieren wir's halt nochmal normal. Oder? Na, vielleicht Schwung holen? Danteln? Na, mag nix. Ah, Kruzifix. Neie Kugel brauchen wir. Jetzt halt und? Ja, haben wir schon mal die Hälfte geschafft. Ah, langsam, langsam, langsam. Ja, mit Schwung geht's auch nicht. Schrauben wir's mal normal. Ah, halt, halt. Ah, Zifix. Stürmisch gewesen. Die Scheißsteuerung, echt, die regt so auf. Ich mein, sei mir nicht bes, Nintendo, das kann PlayStation schon besser. Das hab ich bei PlayStation 2, 3 schon besser gehabt. Ah. Ah, ein Hupfer geht. Aber wahrscheinlich nicht dann, wenn ich's brauch. Mal ganz vorsichtig ums Eck. Umi. Lange. Was hab ich grad gesagt? Vorsichtig. Hey, Alter, halt's Maul. Dann gehen wir halt wieder cheaten, oder? Irgendwie kriegen wir schon hin. So, schön in die Mitte reinkriegen. Da, da, schön lang stoppen, stoppen. Schwung holen. Und, ah, fix. Zu weit links. Ja, dann schauen wir mal. So müsst's jetzt gehen, oder? Und hopp! Ja, die verarscht mich doch, oder? In echt war die schon lang drin gewesen, die Scheißkugel. Was soll denn der Schmarre da? Zifix, Luja. Echt zu wenig Schwung. Geschafft. Also, wir holen uns jetzt die Kisten da drüben. Mir is jetzt wunzern, wenn ich da umflieg und dann von der Kante umspringen, oder? Schauen wir mal. Die Dreckslatscherei. Das hat mich schon bei den anderen Spielen genervt. Wird's hoch werden? Nein, nicht schaffen. Probieren wir's mal aus. Wenn wir nochmal zurücklatschen, bissel runterdehren. Zum Glück geht's da weiter. Ja. Bissel runter, dann passt's, oder? Denk ich mal. So, Controller, ja, haben wir schon wieder. Ja, so müsst's jetzt passen. Und I am flying. So, schauen wir mal. Müsst hinhauen. Link, was möchtest mit der Bombe? Ja, nix, Lange, halt's Maul. Fuck, zu kurz. Ah! Die Herzen, ja. So, was machen wir jetzt, hä? Na, funktioniert auch nicht. Und landen kann man auch nirgends mehr. Scheiße, Kruzifix, Luja. Ja, geh weiter, latsch schon. Einen Hunger hab ich jetzt wieder. Un abifliegen kann ma aa net. Ah, isse ma erscht mal was. Ja, Obst mit Schwammerln. Ja, Obst mit Schwammerln. So a nerviges Gepiepse. Nervt eich des aa allawei? Scheiß Timing. Hopp. Jetzt stehen halt so, rennen allawei in die scheiß Säulen neini. Sag mal, wo laafst denn du hie, Link? Ja, keine Ahnung. Magst du mich mache? Also, i mein, du Psuffer-Swag-Scheitel. Du tust des ja. Was mache ma jetzt? Ja, die Nasen am besten zu uns hin, dann fliegen ma ummi, oder? Ja, kaa bleede Idee net. Also? Geronimo! Scheiße. Bleed gelaafe. Also, uff a Neis.